Saluto al cio, jen ni vu dia via dio. Hodiaŭ mi faros ciceronon per aviadilo, do mi flugos sur per kelkaj insuloj ĉi tie, vidos ilin kaj espereble poste ni surteriĝos ien kaj tiam ni povos elaviadiliĝi kaj vidi kaj esplori la insulon kaj eble naĝi. Ni vidos kio vere okazos, sed ĉi-matene ni devas hasti ĉar mi elitiĝis tro ege malfrue kaj mi devas hasti al la aŭto kaj tiam stidi la aŭton ĉi tien, sed mi vere ne preparis min, do mi ne havas naĝkostumon, mi ne manĝis kaj tio plu. Do mi sentas min hodiaŭ tre malpreta. Do nun ni estas irantaj al la aviadilo. Eble vi povas aŭdi ĝin. Nu, verŝajne vi povas aŭdi ĝin kaj ne aŭdi min. Kaj la aviadilo malantaŭ mi estas ĝuste nia. Ni ĵus kompletigis nian ĉiĉeronon per aviadilo kaj nun ni estas ĉe la haveno, ĉar ni intencas trafi ŝipon ĉi tie. Sed unu interesa afero, kiun la piloto diris al ni, kiam ni estis flugantaj super la insularo, estas tio, ke la sablo tie estas tiel pura, ke NASA, unu momenton, ke NASA eĉ venis ĉi tien kaj prenis la sablon por fari vitron por la kosmoteleskopo Hubble. Do ni nun estas en nia pramŝipo. Do ni ĵus finnaĝis kaj nun ni simple vagas tra la arbaro ĉi tie sur unu el insuloj. Do kiel vi povas klare vidi, mi nun ne portas ŝuojn simple pro tio, ke mi estas tro pigra por surmeti ilin. La edzino surpriziĝas pri tio, ke mi ne portas ŝuojn nun, kaj diris, kiel mi kapablas promeni sen ŝuoj. Sed mi ne povas kompreni, kiel homoj ne kapablas ne promeni sen ŝuoj. Simple ne havas sencon por mi. Estas ege amuze, kiam ni elŝipiĝis. Mi simple promenis el ŝipo, ne havas problemojn. Sed mia edzino, ĝi elglitis el ŝipon, elglitis el ŝipo kaj falis sur la pugon. Kaj ĉiuj la homoj tie rigardis ĝin, sed ne volas ridi je ĝi. Estis ege amuze. Do mi ridis. Do ĝis nun ni esploris la koralan rifon ĉi tie, multe naĝis kaj mi vidis, ke la plejparto de la koralo estas efektive blanka. Kaj kiam mi demandis mian gvidiston pri tio, ĝi diris al mi, ke tio estas pro la tutmonda varmiĝo, ke la koralo esence estas mortanta kaj ne plu vere estas novaj koraloj ĉi tie. Do tio estas iom trista novaĵo, sed almenaŭ mi povas vidi ĝin. Do ni ĵus kompletigis nian vojaĝon ĉirkaŭ la insuloj ĉi tie kaj nun mi devas reveni al la flughaveno, ĉar mi lasis mian aŭton tie. Ĝenerale mi tre ĝuis la tagon, sed eble vi povas vidi, mia haŭto estas ruĝa. Mi kredas, ke mi akcidente bruligis mian haŭton iomete. Kaj nun ni estas je la fino de la nokto kaj klare mi ruĝiĝis. Vi povas vidi mian haŭton. Mi aspektas kvazaŭ mi estas bolegita krabo. Mi scias, eble estas pli bone nun, mi ne scias, sed ĉiukaze, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias, kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon, se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi venos al via domo kaj ferios tie kun vi.